Kanner brauchen eng passend Erzéiung fir kënnen dës Welt ze verbesseren. O du gudden Här des Häerzeg, Kanner sinn d'Wierk vun denger mächteger Hand an déi wonnerbar Zeeche vun denger Gréisst. O Gott, behitt dës Kanner an hëllef hinnen duerch deng Gnod, datt si erzunn a fäeg ginn, der Mënschheet ze déngen. O toi, Seigneur de bonté, ces beaux enfants sont l'œuvre des mains de ta puissance et les signes merveilleux de ta grandeur. Ô Dieu, protège ces enfants par ta grâce, aide-les à s'instruire et permets-leur de servir l'humanité. Ó tu bondoso Senhor, estas encantadoras crianças são a obra dos dedos de teu poder e os admiráveis sinais de tua grandeza. Ó Deus, protege essas crianças com tua graça, ajuda-as a serem educadas e a prestarem serviço ao mundo humano. O thou kind Lord, these lovely children are the handiwork of the fingers of thy might and the wondrous signs of thy greatness. O God, protect these children, graciously assist them to be educated and enable them to render service to the world of humanity. Ó tu bondoso Seigneur de bonté, Seigneur de bonté, ces beaux enfants sont l'œuvre de bonté, ces beaux enfants sont l'œuvre des mains de ta puissance et les signes merveilleux de ta grandeur, ô de ta puissance et les signes merveilleux de ta grandeur, ô Dieu, protège ces enfants par ta grâce, aide-les à s'instruire et permets-leur de servir l'humanité. Ó tu bondoso Senhor, estas encantadoras crianças são a obra dos dedos de teu poder e os admiráveis sinais de tua grandeza. Ó Deus, protege essas crianças com tua graça, ajuda-as a serem educadas e a prestarem serviço ao mundo humano.